Ve, ¿te acordás de Rodríguez? Sí, escuché que lo destituyeron. Sí, eso fue por las cámaras de seguridad que lo analizaron. Uy, no, pero ¿cómo vas a dejar Calculó mal el movimiento y venga, Uy, no, pero llevarse eso para el trabajo, uy, eso ya es cosa seria. brindes por él. ¡Dejen de fingir! ¡Hipócritas! Confieso que lo maté. ¡Y está ahí! ¡Ahí! ¡Ahí está latiendo su horrible corazón! Y ahora entienden por qué no estoy loco.